Guten Morgen, Copenhagen. Ullaarnganiarinnga uanga suli innangasunga pikilluni aallartippoq. Tassanngaannaq arnat arriittut pikinermut. Hanna takunikuusimanngilaat. Viulimaannarpoq. Ilaqattarissorput. Isiginnaalluarisi. Illoqarfeqqissaartoq aneqaagut. Taava hotelip aappaanut Viuli naapiniartaam. Naa. Pujortarput. Una kiassiorsimarpalaaq. Una kiassiorsimarpalaaq. Uanga sivisuumik makinnajuleqqaarama sinnarlunneq. Kisianni. Ja, das ist eine Sehenswürdigkeit. Am Montag nochmal. Kann ich vielleicht. Ornikkamitigut, qangalaarpoq qimareeramitigut taava ungasippaat. Isumaqarlunga ilagiartoraatigut. Kiperuttoq. Kisianni zoomersuarlugu. Hotelissaminukarpoq. Iku. Qallunaajaraartarput oqilanermut. Ungasinnermut naamik angumasassaanngilaq. Qanormita malugissaatigut. Aana. Taava. Qivi. Hotelissarput tikillugu portunerpoq tupput. Atta tamaaniilerpugut. Ii, sorlermissuummita. Ai. Maqaasini. Atutorsaapput. Saariaa ujaasarlutik. Besov. Filmut. Is. Joey and the Juicy. Joey and the Juicy-mi. Steakitulerpugut una. Aatsaat ussilaarniarami kiisinarniartoq. Kiniaraangama. Naqussuk. Guiderput. Now, where we going? Guiderput. Sunaarpugut. Silumiseratta. Aana uagut siniffissarput, Hanna. Aana Viula. Viula luksus. Assut ipeq. Nå. Arlaannik imaattutorsimasoq. Acetoni. Ataatama skuuitigunga. Iluanorpa. Qanormi iluanorpa sikiassat. Qanoq? Hotel asoortup. Taviul nuttunni. Kullorpugut. Ee, unipput, aniatik. Siniarfilersuarput. Angajoqqaakka. Ilangaagut. Aajuku. Hej. Inuusuttut takkuttut. Happy birthday. Happy birthday. Siarujoorpugut. Ittorpullu. Aana tunniussaa. Soorlu. Rujorujuk. Violimi anginngilaq. Ilaajuku. Sakunna hotelimut pisianni iliartorsisunut. Qaffimmi neriartorniarluta. Qaffimmut. Qaffiup tungaanut ingerlaarpugut. Kavaajara atigami qaleriinut kavaajalerluni qiivertoq. Kiammik sungiussimagaluarpoq. Ineqanaaq. Sulisitulerpugut aasiit. Siuleqqat. Sorry, atulaassuara. Ja. Ja. Okay. Siulliit takkukkamik. Nerilerniarpugut. Ilaqutariilluta innatsinnguaqqaarput. Naamik, ajukkami. Suusikkut nerilerpugut. Sisat ilaa takkutikkamik. Inoqangaatsiarpoq aasiit. Kalaaleqarpoq aasiit. Nå, utoqqartagut. Maa puutererpat. Maa puutererpat. Samikkut. Uunga Henni sinnarlupiunnikuunermut. Qasoriaratta. Taaqaagut. Nariartoq. Aqagu friskiunerulaassanersorulut. Danke. Danke, isiginnaarasi, danke. Op. Bye.